Kisah Juraij adalah kisah besar yang mengandung pelajaran-pelajaran dan nasihat-nasihat. Juraij adalah ahli ibadah yang soleh di kalangan Bani Israel. Dia membuat ibunya kesal karena dia mendatanginya selama tiga hari agar kedua matanya bisa melihatnya dan kedua telinganya bisa menyimak pembicaraannya. Setiap kali datang, dia pulang dengan tangan hampa karena Juraij sibuk dengan salat dan ibadahnya. Maka ibu Juraij berdoa atasnya dan Allah mengabulkan doanya. Ibunya mendoakan agar Jurais tidak mati sebelum melihat wajah wanita pezina. Lalu seorang wanita pezina menuduh Jurais telah melakukan zina dengannya. Dia mengklaim bahwa Jurais adalah ayah dari bocah yang dilahirkannya. Akan tetapi Allah menyelamatkan Jurais karena kesalihan dan ketakwaannya. Allah membuat bocah yang masih merah bisa berbicara. Dia memberitahu bapak yang ia diciptakan dari airnya. Dengan itu, Allah menjawab doa ibunya dan membebaskannya dari tuduhan wanita pezina karena kesalehannya. Bukhari meriwayatkan dalam syahihnya dari Abu Hurairah dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Tidak berbicara dalam buayan kecuali tiga orang: Aisyah, dan di kalangan Bani Israel terdapat seorang laki-laki yang bernama Juraij. Dia sedang salat, lalu ibunya mendatanginya dan memanggilnya. Juraij berkata, Aku menjawabnya atau meneruskan salat. Ibunya berkata, "Ya Allah, jangan matikan Juraij sebelum engkau membuatnya melihat wajah wanita pelacur." Pada waktu itu Juraij sedang berada di kuilnya, maka datanglah seorang wanita yang menawarkan diri kepadanya, tetapi Juraij menolak. Lalu wanita itu mendatangi seorang penggembala dan melakukan zina dengannya. Wanita itu melahirkan seorang bocah. Wanita itu berkata, "Anak ini dari Juraij." Orang-orang pun mendatangi Juraij. Mereka menghancurkan kuilnya, mengeluarkannya dan mencacinya. Juraij lalu berwudu dan melakukan salat, kemudian mendatangi anak wanita itu. Juraij bertanya, "Wahai bocah, siapa bapakmu?" Anak itu menjawab, "Fulan si penggembala." Orang-orang berkata, "Kami akan membangun kuilnya dari emas." Juraij menjawab, "Tidak cukup dengan tanah." Muslim meriwayatkan dalam syahihnya dari Abu Hurairah bahwa dia berkata adalah Juraijah sedang beribadah di kuilnya. Ibunya mendatanginya. Humaid berkata, Abu Rafiq menjelaskan kepada kita penjelasan Abu Hurairah tentang penjelasan Rasulullah perihal ibu Juraij manakala memanggilnya. Bagaimana ibunya mengangkat telapak tangannya di atas alisnya, kemudian dia mengangkat kepalanya untuk memanggilnya. Ibunya berkata, Wahai Juraij, aku ibumu, kemarilah dan berbicaralah denganku. Kebetulan saat itu Juraij sedang sholat. Juraij berkata, Ya Allah, ibuku dan sholatku. Lalu Juraij memilih meneruskan sholatnya. Ibunya pun pulang. Kemudian ibunya kembali untuk kedua kalinya dan memanggilnya. Wahai Juraij, aku ibunya. Kemarilah dan berbicaralah denganku. Juraij berkata, Ya Allah, ibuku dan sholatku. Lalu dia memilih sholatnya. Ibunya berdoa, Ya Allah, ini adalah Juraij. Dia adalah anakku. Aku mengajaknya berbicara tetapi dia menolak. Ya Allah, jangan engkau matikan dia sebelum engkau memperlihatkan kepadanya wanita pezina. Dia berkata, seandainya dia berdoa agar Juraij terfitnah, niscaya dia akan terfitnah. Ada seorang penggembala kambing yang bermalam di kuil Juraij. Lalu seorang wanita keluar dari desa. Penggembala itu menggaulinya. Wanita itu hamil dan melahirkan bayi laki-laki. Dia ditanya, Apa ini? Wanita itu menjawab, Dari penghuni kuil ini. Lalu orang-orang berdatangan dengan membawa kapak dan sekopnya. Mereka memanggilnya sementara dia sedang salat. Maka Juraij tidak menemuinya. Mereka mulai merobohkan kuilnya. Manakala Juraij melihat itu, dia turun kepada mereka. Mereka berkata, Tanyakan kepada wanita ini. Juraij tersenyum, kemudian mengelus kepala bayi dan bertanya, Siapa bapakmu? Bayi itu menjawab, Bapakku adalah penggembala kambing. Manakala mereka mendengar jawabannya, mereka berkata, Kuilmu yang telah kami hancurkan akan kami bangun kembali dengan emas dan perak. Juraij menjawab, Jangan, kembalikan seperti semula dengan tanah. Kemudian Juraij pun masuk, dalam riwayat muslim juga dari Abu Hurairah dari Nabi bersabda, tidak berbicara dalam buayan kecuali tiga, Aisyah bin Maryam dan bayi Juraij. Juraij adalah seorang ahli ibadah. Dia membangun tempat ibadah dan tinggal di dalamnya. Ibunya mendatanginya pada saat Juraij salat. Ibunya memanggilnya, Ya Juraij. Juraij berkata, Ya Robbi, ibuku dan salatku. Lalu dia meneruskan salatnya. Ibunya lalu pulang esok harinya ibunya mendatanginya lagi Sementara Juraij sedang salat Ibunya memanggil Wahai Juraij Juraij berkata Ya Robbi, ibuku dan salatku Lalu Juraij meneruskan salatnya Maka ibunya pulang Esok harinya ibunya kembali datang Sementara Juraij juga sedang salat Ibunya berkata Wahai Juraij Juraij berkata Ya Robbi, ibuku dan salatku Lalu Juraij meneruskan sholatnya. Ibu Juraij berkata, Ya Allah, jangan matikan Juraij sebelum dia melihat wajah wanita pelacur. Allah telah menyiapkan sebab-sebabnya dengan mengutus seorang pelacur untuk merayu dan menggodanya. Penyebabnya adalah bahwa Bani Israel membicarakan kebaikan dan ibadah Juraij. Maka wanita ini begitu meremehkan Juraij, kesyalihan dan ketakwaannya. Dia mengklaim bahwa jika dia yang merayunya, maka, Juraish akan bertekuk lutut dan jatuh seperti yang lain. Wanita ini begitu percaya diri dengan alasan kecantikannya. Hadis di atas menyebutkan bahwa orang-orang menjadikan wanita ini sebagai ikon kecantikan dan kemolekan. Orang-orang yang terjerumus ke dalam lumpur kenistaan mengira bahwa semua manusia adalah seperti yang mereka kenal. Mereka tidak menyangka bahwa di antara manusia terdapat hamba Allah yang menjauhi kenikmatan dunia yang hanya sementara dan tidak abadi. Juga bahwa terdapat di kalangan mereka orang-orang dengan iman dan takwa serta agama yang menjaga mereka sehingga tidak terjerumus ke dalam kenistaan dan perbuatan keji. Di antara mereka adalah Nabiullah Yusuf yang menjadi tauladan di bidang ini dan Al-Qur'an telah menyampaikan kisahnya. Lalu ada Juraij, si ahli ibadah yang digoda oleh wanita pelacur tetapi dia tidak menolehnya tidak tergoda dan terus khusyuk dalam ibadah dan sholatnya, seolah-olah dia tidak melihat dan menyaksikannya. Orang yang mengetahui tabiat manusia akan mengetahui sejauh mana kesedihan dan kemarahan yang ada di hati wanita nista akibat penolakan seperti ini. Dengan penolakan ini, maka dia kalah perang. Hal ini karena dia telah berjanji kepada orang-orang yang membicarakan kebaikan Juraij agar ia memfitnahnya dan menjerumuskannya ke dalam pelukannya. Sekarang, dia pulang dengan hasil yang nihil, keinginannya gagal, dan impiannya kandas. Dia benar-benar tidak bisa menerima hal ini. Oleh karena itu, dia membuat makar besar terhadap Juraich. Wanita ini melihat seorang penggembala yang menginap di kuil Juraich. Dia menginap bersamanya dan berbuat mesum dengannya. Hasilnya, dia hamil di malam itu. Manakala dia melahirkan bayinya, dia mengatakan bahwa dia adalah hasil perbuatan Juraich, ahli ibadah. Juraizlah pelaku perbuatan buruk ini. Ini berarti Juraiz beribadah secara dusta, kebaikannya hanyalah sekedar pemanis yang palsu. Betapa sedih dan marahnya orang-orang, manakala mereka meletakkan kepercayaan kepada orang-orang yang menampakkan kebaikan, ketakuan, dan keteguhan beragama, kemudian ternyata mereka buruk. Orang-orang yang mereka percayai hanya serigala berbulu domba atau musang berbulu ayam untuk menipu orang-orang bodoh. Maka mereka pun berbalik melawan ketika kesempatan tersebut tersedia, sebagaimana orang-orang memperlakukan rahib yang diceritakan oleh Salman. Ketika dia mengambil dan menimbun harta sedekah mereka, mereka menyalipnya setelah dia mati dan menolak menguburkannya. Penduduk desa mendatangi Juraish dengan kemarahan yang memuncak di hati dan pembuluh darah mereka. Mereka meminta Juraish turun dan meninggalkan ibadah dusta yang ditampakannya. Tetapi Juraij tidak menghiraukan panggilan mereka karena dia terus larut dalam ibadah dan salatnya. Pada saat itu kapak-kapak dan sekop-sekop mereka bekerja menghancurkan kuil Juraij. Melihat itu Juraij pun turun untuk menemui mereka. Akibatnya mereka meneriaki dan memukulinya. Ketika Juraij bertanya tentang alasan kemarahannya mereka mengatakan perbuatan Juraij. Mereka meminta agar Juraij bertanya kepada wanita yang telah mengakui apa yang dia akui itu. Juraij tersenyum mendengar ucapan mereka. Dia benar dalam ibadahnya, jujur dalam istiqomahnya. Dia yakin tidak melakukan seperti tuduhan mereka. Tuduhan wanita hina itu hanyalah dusta yang terbuka. Juraij meminta kepada orang-orang yang marah agar memberinya waktu untuk berwudu dan salat. Selesai salat dia mendatangi bocah yang baru dilahirkan beberapa jam atau beberapa hari. Juraij menusuk perutnya sambil bertanya, "Sementara orang-orang terdiam, siapa bapakmu?" Sebuah ayat Allah yang menunjukkan kepadanya dan kepada besarnya kodratnya. Bayi itu berbicara dengan suara yang terdengar, ucapan yang jelas dan dipahami. Bayi itu menjawab, "Bapakku adalah Fulan penggembala kambing." Orang-orang menyadari besarnya kejahatan mereka terhadap seorang hamba Syali. Mereka mengetahui bahwa Juraij tidak termasuk dalam deretan orang-orang yang mereka duga. Juraij bukan penjilat dan bukan penipu. Dia benar dalam ibadah dan kesaliannya. Dan bahwa wanita inilah yang telah berdusta dengan menuduh Juraij. Mereka menyadari bahwa mereka telah terburu-buru mempercayai tuduhan itu. Sebagaimana mereka telah gegabah memukuli Juraij dan merobohkan kuilnya orang-orang yang bertindak terburu-buru itu mencoba menghapus kesalahan mereka pada Juraij. Mereka menawarkan kepadanya untuk membangun tempat ibadahnya dari emas atau perak. Tetapi Juraij menolaknya. Dia ngotot supaya tempat ibadahnya dikembalikan dengan tanah seperti sedia kala. Mereka melakukan. Begitu selesai Juraij masuk kembali untuk beribadah kepada Tuhan.